sekarang waktunya memeriksa gigi. Ya, si putih sekarang kita periksa giginya ini guys. Ayo kita cek sekarang. Oh, ini dia giginya si putih ini guys. Masih kecil sekali ya giginya. Coba kita lihat sebelah lagi. Ini dia. Nah, sebentar lagi giginya si putih ini akan jatuh yang ini guys, dan akan digantikan oleh gigi baru. Dan kira-kira sekitar umur 1 tahunan lah baru dia jatuh giginya nih guys. Sekian.